Pathian minung hna vawlei ah hin kan fanu le caah komhter kan duh lomi hna nu an um ve ko lo ma kha. Anih cu kom hlah tiah nu le pa nih sikmi nan um lengmang ko lo ma kha. Nan si tawn ko hna la mei nu le pa hna, ka fapa nih cu kom hlah tiah ihnak khaan ah a thli tein nan thlauhmi hna, kom thlauhmi hawikom tampi nan um. Nanmah tu nih khan nan i hngalh lo ca a si. A cheu cu kaltak bak nan hau. A cheu cu kan in dawt hna buin komh ti lo a haumi nan um. Cucu Paul nih tete a khanmi cu si. Ka fapa, bia ka cahmi cu ka fa, mi na komh tik hna hin nang cu sifak lengmang na komh hna lai tiah ka ti. Ka fapa le hawikom hi sifak lawng te an si. Ka fa, mirum hi lawng na komh hna lai lo. Sifak, kanmah bantuk sifak bak hi na komh hna lai tiah ka ti. Ka fapa hawi le tete hi sifak hnap tete he ummi tete he khuan sai ka zoh ah hin ka lung a tling ngai. Na fanu le na fapa caah hin zei bantuk hawikom khi dik na hei saduhthah piak ve tawnmi an si ti hi biahmaisa vun chim ka duhmi si.